Malawi Brief. Tikulandire nomvera awa ndi a Comrade Lydon Mangochi amene akufunsa zakomwe kumapita ndalama imene imatoleredwa m'matogeti. Iwo adabwa nazo potengera kuti misewu yathu ndiyosalongosoka, chikhalirenicho matogeti matoledwa ndalama yambiri. Zambiri mu video iyi, takhalani pomwepo. Malawi ndili pa chingo la Chingen Top Plaza imene 5 years ndalama zakhala zikupangika pa mabiliyoni angani koma zomvetsa chisoni kudusa mbarakamu malo oti mwina mwake nsewu zomvetsa chisoni kwambiri paka ma breakdown. Ife kodi authority ndalama amaika kuti tikupempha kubwera kwa inu a Professor Azapita Mutharika ngati ankulukuta moyo koma ilili lipange audit ndalama za 5 years. Pa 5 years palibe chimene chachitikapo chachilendo kuchoka ku Road Authority. Kufunika audit yeniyeni ichitika ndicho chifukwa Amalawi misonkho amapereka magari moto ndi awa akuyenda awa sifuna lilonse pansewu tili ndi ma thousands amagari moto amadutsa pamenepa. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kunena kuti ma department ya boma ndalama samayendetsa bwino mkati mwakemo. Umva wakuti anazatapako chipani chatapako. Koma ine ndikutsimikizireni Amalawi kuti Professor Azapita Mutharika ndi boma la Blue Alliance zibwana zimenezi zipangidwa audit. Inu authority pali misewu yambiri imene mafunika muchite maintenance koma palibe ndalama mapitisa kuti mukungu anene pa mimba 5 years munene kumene masiya ndalama. Professor Azapita Mutharika mulole ni mnyamata wanu afufuze bwinobwino kuti ndalama zimagwira ntchito yanji. Wakose anthu akulipira samanera nyasa iyayi apa nkumalemba kuti you are entering corruption free zone. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Apa ndalama izi apa ngani izi gari moto zazing'ono 1,000 minibus 2,000 yama 15 ton 4,000 amunoko 20,000 ndalama chimodzimodzi mene amatolera MRA ntchito zake zimaoneka. Kodi awa akapyali awa Road Authority ndalama amapangira chiyani? Oro tikati tipite kudetsa ukalinyeke nakwonso chimodzimodzi 5 years down the line President amangodzachisa zikwangwani zopereka fund ya Road Authority zinthu za uchitsiru zokazoka. Ife izizi sitizasekerera mpaka kale ndi chifukwa chake Amalawi anavota kuti zinthu zisinthe. Inu Road Authority kumaofesiko tikubwera tilo amenemo tione amadye mabiliyoni ndi ndani. Kodi ngati ndo anazunzika kuti chinthu chimenechi chifikise mtengo kuti umenewu kuchoka pano pa Chingen Top Plaza. Ine ndiye mwauja Comrade Lydon Mangochi opanda malire. Ndalama tikuzifuna mubweze kaya ndi MCP Madya muzibweze.